Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan tangi honon nami mahatam na badiay. Marasini roha mahodihami. Toddim toddi parbadiay ma na mangarajay ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangi ho kami, jala takas huatu sihami, hatam nabadiyai. Amen. Horas madihita sude, huria nahina holongan ni tuhata, turpuk jamita dihita di minggu sadarion, minggu napa pituhod dung Trinitatis, imana tersurat di buku Ester Bidusia, mamuka sian ayat 10 sada, sahatu ayat 10 sia. Ester Bidusia ayat 10 sada, sahatu ayat 10 sia, tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Laos diari nasa sadai, sahat do bilangan ni jolma akana binunu di bagasak kutasusan tu adopan ni rajai. Dungi ninna rajai ma tu si Ester jolmanai. Nunga dibunuh halak Yahudi di hutasusan 500 bawa. Diredepot dohot 10 anak ni si Haman. Aha ulaning binahen nasida diluat ni rajai akana asing. Jala aha do pepangiduammu. Ikol lehonod do itu ho. Jala aha do pesihol ni roham. Ikon pasau doi. Dungi ninna si Ester ma. Molotung denggad di rohani rajai. Sai di loas rajai ma. Nang marsogot talak Yahudi akana disusan mangulahon khobartu paretta sadarion asa digatung nasida na 10 anak ni Hamani tuhau. Jadi didokor rajai ma ikos songoni bahenon paretta ipe dilehod do disusan jala na 10 anak ni si Haman digatukko doi. Nang di ari 10 opat bulan Adar marpungu-pungu do halak Yahudi akana disusan. Jala dibunuhi disusan 300 salak. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akana diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluho kosana sidai. Gabe marhasonangan maradopon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak nama kagigihon nasida 75.000 halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Imana masa diari 10 tolu bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida diari 10 opat bulani. Gabe dibahen nasida ma ari i ari panggalangat dohot las ni roha. Alai anggo halak Yahudi akana disusan marpungu do diari 10 tolu dohot 10 opat. Jala marhasonangat di ari 15 bulani. Jala dibahen mai ari panggalangat dohot las ni roha. Dibaheni anggo halak Yahudi akana maringan di akka huta pagaran hari 10 opat bulan Adar dibahen nasida ari las ni roha panggalangat doho ari raya laos masih piringan nasida disi ganup tu ale-alena. Ima sahana. Huria nahina holongan ni tuhata masai riko situtudo adong dihita pos ni roha tutuhani laho madalani parnguluonon. Alana ikut takas do oku honota.
danga dong salaka na ture na bui patu paota ia so mardongaton Tuhani. Alai molo manoktong dohita marhaposan jala mangasahot Tuhani di bagasan ngulutta lasni rohama na jupak kita disi. Tudos doi songon sada berita masaon. Masa mahagorat di sada bagas na bertingkat 2 di tonga borngin. Tongon modom do sude pangisi ni bagasi. Di sialani i tardungo ma amatai dohot inatai. Jala didungoi ma dohot akai anak konna. Humalapu manasida marlojong lao tu luar. Dung sahat tu luar di ida ma akai anak konna. Torop ni anak konna tolu do sude. Hape hola 2 do anggona dohot marlojong tu luar. Atong di dia do nasadanai. Sai ninna rohana sida ma. Dang sadia leling tarbege ma suara sian lantai 2 ni bagasi. Tarbege ma suara ni danaki na sai tu matangis. Dungi sai digorai amatai mahuhu didok. Lupa ma hutaku peho sianon. Alai sai di bagasa biar do danaki. Jala sai tu matangis do ibana. Diulahi amatai muse manggorai. Ala nungalam gor api i. Mangalupa maho pos roham. Hutaku peho. Dangagi mahua anoko ninna amatai. Alalam gora pi jaladang boi be di bolus ujungna mangalupa ma ibana. Jala ditakup amatai do anak nai. Jala malua manasida sian hagaurani. Dina mangalupa tidak danaki disima bukti ni pos ni rohana tuna torasna. Mago biar ni rohana ala pos ni rohana itu bapana. Ujungna gabe malua ma ibana. Huria na hinakolongan ni Tuhatta do mutusido nanaing pasahaton ni turpuk jamitatta sadarion hobar tu topik ni mingguta na mangodolhon ari parulupulupon ni bangso ni Jehovah. Masa do parulupo-lupo di sude bangso Israel. Malua nasida siak kamagoan dohot hamatean ala pos ni rohana sida tu debata marhite-hite si Ester na posonai. Huria na hinaholongan ni Tuhatta mangolu dihabuangan do bangso Israel hatihai. Turpukon masa di harajaon ni si Ahasweros. Adong masa dan amarguar si Haman. Iba nama iduk ni akana poso ni si Ahasweros. Disakap ibana do hamagoon ni halak Yahudi. Ala dang olo si Mordehai marsinggang tu ibana songo saluhut na pinatupan ni akana poso na posona. Ia si Mordehai ima sada halak Yahudi iboto ni si Ester tubuh ni bapa udana. Marhite na mabuat rohani raja Ahasweros di paharuar masada paretta asa rotokonon bunuon jala agoon saluhut halak Yahudi sian na bajar rodi na matua poso-poso dohot paropuan di bagasa sada ari ima di hari 10 bulan hurung 5 bulan adar huhut do pupuson barang nasi dabe. Boy tajaha di Ester bidutolo ayat 10 tolu. Songoni ma tibo ni hajahaton ni huaso politik ni bangsoi. Haruar sada uhum nanaing mangaredepok kalak Yahudi bangso na terbuangi. Huria na hinakolongan ni Tuhatta, ia si Mordehai iboto ni si Ester tubuh ni bapa udana marhuta do di huta Susan.
huta godang ni harajaon Parsi dohot madai. Si Ester nunga gabe jolmani raja ni Ahasweros, nunga sahat nang paretta na mangago halak Yahudi nang tuhuta Susan. Hinor honi manganggu badar jala mangadungi masih Mordehai dohok bangsoi. Huhut mar rulus takki dohot sirabun mabege barita hamaguan naneng masa tunasida. Molo didok di halak Yahudi manganggu badar huhuk mangadungi suara anggu-hangguki gabi tangiang dua itu Jahoba. Nunga terbuang nasida ala ni pangalausion nasida dipati ni debata. Nuaeng naing agohonon ni si Haman doho parangan nama nasida. Marusaho masih Mordehai asasahat berita itu si Ester. Anggiat boy mangido asini rohani Raja Asweros. Naing topoton ni si Ester marajai mangido asini rohana. Hape dang adong dope jauh-jauh siar raja itu ibana. Adong do sada aturan di Parsi dohot madai. Manangise naro tujolo ni rajai. Ia sojolo adong pajouon ni rajai. Ikom marutakosa ibana mangihuton uhum nasida. Alai boy do malua sala sada halak si songoni molo disurdukor raja itu kok sere tu ibana. Asa molo naing ro si Ester tujolo ni rajai. Hape dang adong jauh-jauh ni rajai marutako sama ibana. Alai molo sobongut si Ester manopok rajai mangido anggia dipaubah haputusani mate hona bunuh ma sude halak Yahudi ala ni paretta ni rajai naung sahat tunatoro. Dibahini masai do pangiduan asa bongot si Ester manopok Raja Ahasweros. Mabiar do si Ester hinorhon ni dibahini dipangido si Ester asa marpuasa jala martangiang bangsoi toluari tolu borngin adorang soborha si Ester manopok Raja Ahasweros. Mangido asini roha nasida marhite na marpuasa jala martangiang tu Jahoba anggiat boy nasida malua sian uhum hamaguani marhite si Ester boru Yahudi naung gabe jolmani Raja Ahaswerosi. Huria nahi naholongan nitu hatta masa maisa luhutna borha masih Ester manopok rajai dapotan asini rohani rajai do si Ester. Dohok musema si Mordehai dapotan asini roha sian Raja Ahasweros. Dipangido nasida ma asa dipatu parajai uhum na ibaru sikak ni paretta naung binahen nahian. Dungi dipatupa masurat na ibaru laho mangadopi surat na pinatupa ni si Haman. Aladang boy upaton surat naung sanga dipatupa rajai. Ia isi ni surati ima nunga diluas rajai halak Yahudi marpungu-pungu panguluhon khosana sidai. Huhut mangarotokon memenuhi doh mangago nasa huaso ni bangso manang isi ni luat akka napa sosa nasida. Jadi do huhut lau monna akka danak paropuat dohot ugasan nasida. Masyado pamanuaing akka nanaing mangago nasida dohot talak Yahudi. Masa maporang tu akka na makagigihon nasida. Di hari 10 tolu di bulan Adar, ima ari naung sinakapan ni si Haman mangago halak Yahudi, marpungu-pungu mahalak Yahudi, mangalo jala patuhon akka na marsaka mangago nasida. Saluhut do dipatuduk nasida, nang di ari 10 bulan Adar, marpungu masude halak Yahudi na di Susan, jala dibunuh nasida 300 salak akka nanaing mangago nasida hian. Alai dang dais tangan nasida nanggo tu ugasan nasida. Songonima masa disaluhut hutana ni rajaan ni Ahasweros. Marpungu halak Yahudi papatuhon jala mamunu akan namarsakap mangago nasida. Pola do 75.000 na agwa kosa musuh nasidai. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasida.
sakap hamaguan do disakapi si Haman tu halak Jahudi alai di palua debatado nasida gabe marsibalik nasida patudukko kalak na makigigihon nasida. Huria na hinaholongan ni Tuhata nunga di palua debata nasida siak kamaguan jala di patupa nasida mai gabe sada ari raya purip. Ari namar hasonangat doi dung malua nasida sian angguk badar doho na mangadungi. Di patupa mandisi panggalangon ari raya dohot las ni roha. Masih piringan manasida disi ganup tu ali-alina. Huhut marsi lehot-lehot tu halak na pogos marningot teluau nang Jepang nasida. Ganup tau 2 ari ima di ari 10 opat doho 10 5 di bulan Adar ikon patu paun nasida ari rayai. Masa haluau di patupa Jahoba marhite na patupahon akan nanaing mangago nasida. Alai dang dung dibuat nasida ugasanna. Alai nuaing dung di papatu nasida akka musunai hehe do nasida marari raya panggalangon huhut nasida mabuat na adong di nasida be laho patupaho panggalangon masih piringan jala na umarga ima marsi leho-lehon tu halak na pogos sia sinamot na adong di nasida doi di patupa dang dung dais tangan nasida tu ugasan ni akka napinapa patu nasidai laos gabe adat ari raya ganup tau mai di bahan nasida songop parningotan di ari haluauni saluhut talak Jahudi na jonok manang akan naholang patupahon si songoni marhapatarok kaluau na pinatupani Jahoba di nasida marhite na marsi lehon-lehon tu akka napogos. Huria na hinaholongan ni Tuhata nung bisa ada bangso nang terbuang nasida hot dopat donganion ni debata di nasida marhite si Ester doho si Mordehai di patupa debatado haluau nasida siak kamaguan tinahin yakka bangso na makagigihon nasida haradion ni si Ester manopok Raja Ahasweros tung sura ikon agwakosa ibana ala maralo tu uhum parsi doho madai ido dala kaluaon na pinatupani debata songoni nang holong ni rohani si Mordehai tu bangsona nang pemangadopi sakap pamaguan sian si Haman hok dopat donganion doho taluaon ni debata di ibana doho bangsona dung malua nasida di hamaleateho doi marhite panggalangon las ni roha masih piringan na maraliale lumobi masih leho-leho tu halak na pogos jupang ma akka si songoni dihita naung majalo haluau siad debata marsi leho-lehon tu akka na pogos attong saleleng dingolutta di hasianganon manok tong mahita marsigattung jala marhaposan holan tutu hatai ibana do siramoti hita ibana do na palua hokita gari hosanaita he diseahon laho humokopita tung manangaha penamasa di ngolutaon tung torope tahi-tahi ni parjahat na mangonggop ngoluta molo di bagasan pos ni roha na marsitutu do hita tutuhani jupak kita do hangoluan dihita. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jahoba naung pasaor ho katam na badiai tu tonga-tonga nami. Suatom mabagas di roha nami Tuhan. Asa toktong martabba-tabba di hami. Pos ni roha di bagasakko. Jala mangasahok ko hami mangulahon. Dohot manguduti ari-ari ni pardalanan ni ngulu nami. Amen.